Tisha Bloss? Matt Glaith and Addison Downoni. Pwy hon? Mae'n gweithio I ni heno. Paratoi'r bwyd, gweini, llestri. Mae'n rhaid ni mor... mor intense. Na pa mae dad yn joio y dod ma. I ladd credir I adunywed. Sa ti'n gweld lot I ti? Chydi dy hi. Di Glenda'n gwybod bod ti'n lleisu dwylo? Wedi'r gwbl y diafol yw diogi. Bob, dwi'n ni weld mor losses. Gnafo! Wedi'i cymryd popeth. Fydd yn wedi'i gyd. Pan yng nghofio mae pwrdd hyn.